Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күммэр кэлбиккитигэр махтанан тураммын, дьэ бу 45 сыл буолбатах миэнэ олох биэһинчэ да сыл диэххэ сөп. Коллекциябын туһунан кэпсиирбин көҥүллээн. Биһи былыргы тоҕус оҕолоох ыаллар наһаа элбэхтик уочаракка туран һээкэйэ тылыһар этибит. Оннук оҕоҕо маннык понятие хаалан хаалар эбит. Олох анньыһан ылбыккын харыстыахха, ууруохха диэн олох харыстыы киһи үөрэнэн хаалар эбит. Онтон биһи оҕо эрдэхпитинэ мин эрэ буолбатах, оҕолор бүтүннүү киинэ артыыстарын, кэмпиэт сууларын, испиискэ хахтарын, кэмбиэр ойууларын, чыыс табартан оннук мунньар идэлээх. Ол идэ быыкаардахтан сайдыбыт буолан хара кырдьыахха да хаалан хаалар эбит. Мин буоллаҕына хайдах эрэ былыргыны үрдээн дьиибэргиир этим, былыргы дьоннор хайдах олорбуттарын үрдээҕин сөҕөр этим. Бу билигин барыта баар. Былыр оттон транспорт суоҕуна, уот суоҕуна хайдах олорбуттарын үрдээн дьиибэргиир этим. Инньэ гынаммын мин сэбиэскэй былаас бу былыргы олоххо охтуохха диэммин коллекцияны онон ити саҕалаатым. Бу манна турар коллекция бу барыта олох бэйэм киэннэрэ. Чыыстаҕа сиэкирэттэн саҕалаан ити оҕо оонньуурдара дылы бу елка оонньуурдара бу бүтүннүү сэбиэскэйдэр. Манна 1990 сыл иһинэн сээкэйдэр бааллар. Бүгүн биһиги Тиэлигэ кэлэн олоробут. Людмила Викторовна юбилейа коллекциялаабыта 45 сылыгар. Манна бу коллекциянан холобура мен дьарыктаммытым 2010 сыллаахтан. Миигин коллекцияҕа угуйбут төҥүлү коллекционердар салайааччылара Екатерина Васильевна. Биһи элбэх сиринэн ырыттыбыт кинини кытта. Ханна коллекция түмсүүтэ буолар да онно оҕордук илдьэбит. Бу курдук үллээн кэллибит биһи 13 сыл иккиэн 360 коллекционер республикаҕа баарыттан 10 киһи иһигэр киирэн биһи үрүҥ көмүс знак ылбыппыт коллекционердар ааттартан. Уонна киһи коллекцияҕа бу мунньара киһи санаатын чэбдигирдэр. Холобура имэрийэн-томоруйан, санаан бэттэх үчүгэй настроениелаах буолаан диэн этиэххэ сөп. Мантан сылтаан мин оҕолорго этиэхпин баҕарабын, оҕолору үөрэтиэххэ наада, оҕолору мунньуохха наада уонна бу малы харыстыырга үөрэтиэххэ наада.